Азамат ағай, ҡайҙа? А, о, на цитаты пустил. Азамат ағай на цитаты песню выпустил. Что-то вы заснули.